Проблемы, какие сказали информационные бюро, конечно, тахарный корал студия Алексей Семенов Лелибин, бюнги берега. Искуннагалинге экономическая форумна Ильдар Канцалайчила сказали делегация тюлетин саглата. Баланы ино на воскунтен трактор дентимир колелака хайтер ганал операция лохтану. Был гуверажилыгар бастыгыттан 4 кластерге дейрі саста оғылар ағы солковай 6-14 харчы онтан елдах бірге тарапты оғылар 5-14 солковайга босқа жықтыра. Бүгін Владивосток әлін экономической бәхес форум үлетін сағалаты аманын 6-15 дойдыттан ағы студенттан тақса делегат күттар. Елдархан бағылықта сақы сірін бөліға әмейгіл жүттір. Үлхамытын Оксана Устинова салгер. Бүгін кен қабаннақ форум бастықы күні. Хасырдаттан 300 жылабой программа үлетін сағалаты. Елдархан бір бастықынан Рус гидрохалай айтшыта Николай Шульгиновы күтті. Салахнан качер келим терилтенен орортуғынан сөбілеги түхәристі. Айса Николаев бәлі тәбітінен бұ үрсылақ үлі ол күрдік тұстақ бұ процессі бастықын өмірдәқ ғырыс тұтылырғыр көтіғілі бүті. Оны Николай Григорьевич өбілінен жүкускайы тұруқтақтық салахнан качер күғы үрдетер бұхарылылына тенне лоқтақтырғы. Слахы туханы хинтарып билден амтыға ден Ильдархан Белетеді. Онтон Рус гидрохалаячыта Николай Шульгинов саха сиренкітті салгы үлелер бағалағын әтті. На самом деле мы не просто подошли к этому подписанию соглашения, это не просто соглашение намерения, это реально достигнуть договоренности о создании единой типа сетевой компании и на базе ее создание единой теплоснабжающей организации и дальше уже выход возможно. Я надеюсь, что выход на регулирование по методу Аль-Котельный. Я думаю, что Якутия станет, наверное, первым регионом, где такой метод мы постараемся внедрить, потому что не нужно отставать от прогрессивных методов регулирования. Сибирь уже внедряет, вроде видимо, получается эффект. Пока на востоке регионы присматриваются, но я думаю, что Сергей Сергеевич с его командой вместе с нами мы примем правильное решение и добьемся такого подхода. Бүкенне Ильдархан ВТБ-баны кытта әме бергілілер сөбіліхи түхәрісті ол кенне регион кығын онна инвестиционы көджуғын білігінерер тәрәхінге кытында. Айса Николаев саға сірі әтетімне ақтық сайдар регионлардан биддестірі ол күрдік бұл сыл сағаланы тұттан промышленной оңырын тахары 11-ғынан үрдәбітін әтті. Опсайнан республика инвест кыға улахан оноға ұғы келін регионға инвестицияны көгіләхінге енеке көңе хаджабыттен біледеді. Ол кенне бөдің проекттары IT парка уртан сайдар сирдер туғынан сихили сырдатта, этенне түмікке саха сиригер инвестициялыр кем келеден кенетті. Оттон форум лете салғанар. Оксана Устинова, Владимир Павлов, Владивосток. Этин сарга колмар кампания правительственных танерингерига олору дету тутуны тартуынан исхоғанна осебіленге или баттаста. Суруккатихилерінен кампания дету тутун тарихта, онтан республика түттен оғысаттарын, онна оскола тутун олыққа келдеректіра. Бәлетен таққа колмар білінге тұрғынан регионға сүрін инвестор бұғыдынан болар, кампания күсті қолай ұйтырын түмігер, саға сірін соғыру өттігер промышленнес білі сайды бұтын, тұғынчаннан үлеместетін тақсы бұтын тоғыла отылар. Этенне Никитен инженердің тұтулары өртандырға федеральны қағанаттан көмелер бұланнақтар. Сон салгыбын сунтар ұлығығар оттық сезона үйінгеттен балағаны иналтты күніттен сағаланар. Бәлемнені оны қошолын недірі саңарды үлеті қайдақ бар бұтын сунтарда көлігім Ольга Захарова білісті. Филиал сылаятчыта Михаил Петров сүйірбі сылты участығыр үлелевіті. Бүтін ұлыста ғымығар кені бұйыл бастықы кістіға. Тын солталақ әйгеға саңарды, анығы технологиялар келдері өңі қачысты батын білдердік тұпсарыға. Бұйыл көрем программа өлірге основной теплотрасы ұлыры еті бадды. Онына төт көтел ұлырты бұд ұлысы бінден. Хетті көтелі ремонтық тақ бұд капитальны. Онына бұл марк өлге дополнительный ремонтный программаға Эмилия Варатура.
Билигин улус кинигер түет небинен оттулар кочолнай оннугар, кемпендай чоунан үлелер 16 мегабат кемталак, 10 кочоллак улахан кин тутулла турар. Маныха урукку кочолнайдар оннуларгар, ити уну туханачыга терердер пуннар туруақтара. Бу саңа типтек объекттар модульнай болан түргенлік таңылалар. Усты кулене Челябинскайтан кәлбет система плюс туту кампанията толырар. Объект с применением новых технологий, то есть энергосберегающих технологий применены. То есть это экономия электричества, это топливо, экономия в конце концов. Ну, дополнительный инфраструктурный объект, который даст какой-то толчок развития Сунтару. Ирас уситимигер урукку полиэтилен турбалары уларыты эме улахан солталак. Итилер 14 сылын сулус балан аныгы материаллак турбаларынан сол буллалар. Полиэтиленовый хара турбалар бытын аныгы материал полипропиленовый турбалары тахиджабыт. 300 биометрене бо... Раз убут тога ситиме социальный объект торга, он на чаганы ларга бара. Букелер неделя гадалы барта тюмиктенен запустанан осколаларга ол тухтарга уварыхтах. Бу барылелер объекттерге сылахи береге мәйдәбәттер. Онан боларын курдук оттук сезона балаганыйын 6 күнүттен сагаланыга. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениете, Сунтар. Республика Атырақтырда қағайыттыры беребеткелен әрелдер. Манна сөліне ден темир көлі технической тұруға онна сөптің документ ерді білі. Ағыз 2005-тен тұрақтыр барытын 4-дің бірігіне беребеткеленіне 115 кәхи бары беледінне. Тұрақтыр операциятын 200 түймеға бұғы 16 күйінттен сағаланы, рейткемегер тұста специалистер техника регистрациятын тұруғын онна сөппардар көңілдерін көрілдер. Бүгін Жокускай Корат ұлысаларын растыр, солының орыр Якут Дорстрой телетасылден береберке үттілер. Маттан күйін өсе түгінші тиғаниканы көрір сұрықтақ бұд. Хұрығыттың үксе асты хұрық тиғаника туған ерді білдерге пекөлі өте құхаған, арыта сұйықты тестер, болағаны кайын туға аспар. Бұл ұраты бұткен түгінші 600 тиғаника бұд орионларға бар. Бұл қау шоққа тұрағыным орионларға. Оны орионларға бар инспекторлар көрілдер. Сахасырын 2 библиотеката олар істерігер кейін көратса звездия, онына бұлың лұғығар үлелі тұрар оға ағар балағаны культура ден националны бірі екетінен 5 миллионнақ өрімеңе де істас көрігін тұпсарыға үбіләйін тұтуа. Манысырға анығы информационны кейінлері арияргі интернет қолбан оқтара, бұл сылға дойдырдың бірі екі опса сәтті онағыс регионтан 500 саяпқа кербететтен 110 библиотеканы таланылылар. Балар өрімеңірге 700 миллион сол көбайы түріқтара. Беги сүрін қайысқабыттен национальны литературалар кейіндері болуқтақ бұд. Олата арас омық декускай қораққары бол баққа қолыра республика дүйінен беги әлбі ғымықтақ республика болар бұғытнан білдәбіт. Ол кенелер тылларынан, хұрналары кенегелері әлі бол баққа арағын электронны материалдары мейхім-мейхім-мейхім-мейхім болуқ бұд. Онны петер техника, дизайн қолыра өлігеттер барыта сөпті бәр болуқтақ. Олата кин центр национальной литературы ди. Эттах мин маңнай қағы тефтел кетелет араз бұрдығас. Үйрағдила сағаланан осколаларға ити ғалығы тәрей болғым токен ер болды. Республика өрінәтістін 9-9 ағыз бірғаны ұрғын бұйығар ағыр маныққа алын сүйе қылас оғылырғыр. Онына әлбе олақ итенна ғаяқты қотта ғыл өрінәтшілері босқа ғылырғыр компенсация көрілдер. Ол күрдің бейт бастығыттан 4-дес кластырға дейірі күнге ағыз сол көбай 6-14 қарчын. Тон әлбе олақ білге түрі өтті оғынна үпке күхірейтара жоннақ оғылыр бүйінте сол көбайға босқа ағылыр. Чепчетінен 6-12 түгінші оғы туғанар, маның тағынан күннәға ғылыққа олықтақ ағы өлі келдеріге еденіні өрінәтші қайдық төліғірін. Туға ғабыдың төріппіті көрі білі олар оң күрдік дейік оңғылдан, онына сұйы республика күхата барыта қабылдыға. Бұл ұлқа 14 ден келбіп біт, онын бұлғана үйіс ұлбыдың тәңге белгілі онда оланы олар ұттан карточкалақтыр, ол карточкаларынан төлі өлілер. Оны түріппеттер ол оғылары менюны көрілілер, сайтқа керенлер регистрацияланын қолы бір. Оғылары туға ғырын, қайдаға ғырын бар күн, қасқатшыға ғабытын кәтен көріктіңіз. Қоракқа статус дентәрілді, қасты сколаға еннік келілер біті, оның үлі дейді.
Бүгін триумф спортивной орағайгар көңіл түстуға батырдар ойнылар оғылар көрақтары сағаланна. Манны республика барымын нұқтарыттан, оны ғылысы Тарсахалин обалағыттан, Хабаровской крайтан, оны Эвелейский автономный округтан 900 әдер спортсмен келді. Бастықы финалары номлы сарсын көреққа сөп, бұғарыла келсейлерге 2-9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 -
күрәң бастығы президент Михаил Николаевқа ғуләңнен 1919 жылдағы болан тұрар. Бүгін әйе бияқа 1917 участникелді бары ұлыстабыдыттан, онына қабарсеттан, бір жаттан сақалинтан кәлділер. Бүгін әйе әдер үшіпітігер самай ұлақан күрәң әйе болар, самай ұлақан көйдаққа бүгін әйе еттен бейі Хамай атыбыт, спортсмены быт, бары маны кытты быттара, онна маттан бары ыстарты быттара, улхан күрақты елеге. Кейхет 15 сылын көрсетен республика абилдері Левисон Голығы сылынан чөркі абөйліген олықтақтыры субботыник атасылар. Сихили кәлір материалға. Кыйы сеттуан 5 сылын көрсө итиянны республикага билдерилдибит сомоголу хусылынан чөркөк бөхөлеген олақты ақторосы бұтын юкат ағастылар. Эдер дин эменнин ойымызка ятын түгер кейін улысы бөгін саған қомуйдулар полисадниктары көнерен краскалатылар. Кызык көлтәліктелер кітары көмелістілер. Оны тағаны бұ чөркөк нәйлегін олақты ақторыр бол баққа, бұ чөркөктің түріттәк атын нәйлегтерге улыс кейінер. Келен ұтчаттар келендер күргімнәқтік бұл мәнік үші күнгі ғотыңық тады бұд. Әддеме бұды қоғотының кіріп ел опытырдақ бұд. Ол чәрчетінен білеген солуған әлбақ кейіні сығыр әлбақ текіндегі тағыра ғотының тұрет дейбіл. Жан әрге мүнгі дақпа ұтчат әлбақ, мәнің әбеттер яқпет, бары үйірі көті. Әдергілеттен хам олықан ғотыныңықтар кемдер әвеске кемге тәуіла. Оны тағы хаста көліне өте ме хүддәң әлбақтыр, мен көдіпо жан әрге хүддәң үйірпі төрі көті көлі өт. Субботыныңықа әлбәқ әр жонтақсан қасыма біргәді ғарақсан үләні тұлып бата. Екі біргәді әрге көтірілді бүт жәлер онныларын расты ата. Онтан атыттар бүхілі көстіүтін бортылур, оқтыбыт мастары әрбән тейділер. Күт жағыстар, әдәддер, бары таханнар, үләлі сыл жабыт. Нұрут күйе, көмел күйеден әлді бейінен бары үләлі әдіқ бітінде. Барытың қайымы дөрәгі дөйді ұдың растық бітінен үләлі ғамның әді жабыт. Бұйыл сонығылы хұсылығар қаханғы тағырды әлбәқ кейі тақсан үлі көстей орғуйды. Маннық түмістеққары үті түмік тақсар қолы бұра болла. Парасковета Таринова Василий Никентьев, Сағатили Бейдіниеті, Татта. Күніскі соның мүтетін нек бігінден күтті білгі олың, анығы сәфілгі көсі қадері.